Atan ihi yeffeɣ-d wedlis amaynut n Ḥmed Ayt Bacir, umi ssawalen Ḥmimi. D yiwen udlis lɛali ɛla kulli ḥal. Déjà yessufeɣ-d di internet, acḥal d abrid i d-yessufeɣ akkagi kra n les textes, Ḥmed Ayt Bacir, yessen ad yaru s teqbaylit, taqbaylit-nni icebḥen. Donc, yeffeɣ-d udlis akini, nekkini gar imezwura, d gar imezwura ara t-id-yaɣen. Ma yewweḍ-d ar tmurt, bien sûr, ha-t-an, isemma-yas Tidak n tejmaɛt. Iḥekku-d ɣef tejmaɛt, ɣef les personnages n tmurt n Leqbayel, ama zik, ama tura, amek i d-ḍerrun akkit, amek i d-ḍerrunt tlufa. Voilà, s-nini félicitations tamezwarut, donc, i Mass Ḥmed Ayt Bacir, i d-yessufɣen adlis-akini. Donc, yannonce-it-id di la page-ines, voilà. Ata d acu i d-yura, ad nɣer kan ciṭuḥ deg-s, tuffɣa n wedlis amaynut, Tidak n tejmaɛt sɣur Ḥmed Ayt Bacir. A timɣariyin. Ruḥ ad d-iniɣ a timɣarin. A timɣarin. Ssneɣ ad ɣreɣ mliḥ a Si Ḥmed. Maɛlic, ula d nekkini d tid n tejmaɛt, rnu-d yiwet fell-i. A timɣriyin, wid yeɣɣaren. Ay imeɣriyen, d widak akk iḥemmlen idles d umezruy-nneɣ, s tumert meqqren ara ken-id-xebbreɣ s tuffɣa tunṣibt n wedlis-inu amaynut, Tidak n tejmaɛt, i d-yeffɣen ass n 15 di nuvember 2025 ar tezrigin tiqbayliyin, Éditions Kabylie di Fransa. Bon, ur ẓriɣ ara tura ma yella yeffeɣ-d ar dakini, ad nɣer mbeɛd ayen ataki d acu i d-yenna akkit. Donc, s trumit, yura-d, yenna-yak, Tidak n tejmaɛt vous invite à un voyage intime au cœur de l'ancienne et actuelle Kabylie. Donc, pour celles et ceux qui souhaitent acquérir ce livre, c'est très, très important, akini, peuvent d'ores et déjà s'adresser par mail aux Éditions Kabylie, editionsKabylie@gmail.com, qui se feront plaisir de vous l'expédier. Ainsi, il sera disponible dans quelques librairies parisiennes et donc bientôt sur le site Amazon et autres sites habituels. Il ne tardera pas aussi à paraître en Kabylie. Pour plus d'informations, vous pouvez vous adresser aux Éditions Kabylie. Bien sûr, ad t-id-naɣ, surtout nekk i ḥemmleɣ d acu i d-yettawi Si Ḥmed Ayt Bacir, i d-yettawi idris, ixdem déjà yiwen melmi kan ɣef Ṭawes Ɛemruc. Donc, tikkelt akini, donc, Tidak n tejmaɛt n Ḥmed Ayt Bacir, bien sûr, ad t-nwali, ad t-id-naɣ melmi d-yewweḍ ar dakini, deg tella l'occasion, ad t-id-naɣ avec plaisir, ara t-nɣer.